Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, мехкой. Тхо вӀашагӀкхетар гӀуллакх малагӀа ду аьлча, ши-кхо де хьалха Муса Тимишев ву яхар саго Францера къамел дер дара, нохчийн мехкара цхьа нах арабахарца, гӀалгӀайн мехка тӀелаьцна бац аьлла. ГӀалгӀайн мехка нах тӀелаьцна бац аьлла йолу информаци суна достоверно хетац аса. ХӀана аьлча, именно паччахьо кхечара указание меттигаш яхана йогӀу оцу. Оха тхе ор тахка, ташин кхаьдина жоп ца луш дегӀа. Аса цхьаккха ор подтверждаться деш информаци яц, аса цигара администрацера президент ор цигара хьадин цхьаккха ор указание йолуш хӀума хан дац. Аса а ду, шолгӀа дара, цу Мусаза именно тхо гӀалгӀай къаман лаьцна, гӀалгӀай нохчий бекъа болуш вац, цу гӀалгӀай именно къаман лаьцна, хьокхалуш къамел дац цу тахана унизительной форме, именно цхьа къаман обратиться дац цу, я вас умоляю, примите эти 20 человек, яна, тхо новкъа долу хаа хожа, тха цаьрца отношение мишта хожа, унизительной форме ший къамана а тхуна задевать деш, аса къамел дац цу, у гӀалгӀай мехка тахана дина, аш барш, аш боцурш принимать деш, оха лоцуш, событиш йолчарна, шин компани тӀом болчарна, шин мал-мал доккха къам тӀелоцуш, са а тухуш, шоцарна сацкал екъаш бегӀаб, тӀелоцу болуш бу, оха лоцу болуш бу. Ӏа деш до Муса къамел, цхьаккха ор душ дац кхетар, ай душ до къамел, именно ди согласовывать деза, деза ай къамел кхетар, или де деза наха новкъа хӀу йоӀ ян. Валла, или цӀош тхо новкъа хӀу йоӀ ян, къамел ду аш кхетар, тха цаьрца отношение мишта дика ховш ву. Хьуна ховдолуш яхмаз Муса, хьуна и кхачани. У мехка, валла, паччахь вули паччахь веци, паччахь тӀевен баршу ма дац, валла, паччахь хилла, сий долуш нах бахаш, сий долу къонахий бахаш, дай болуш мохк хан бер кхетар, тахана сий долуш ма наха, диша Ӏалам нах болуш, у мехка дай болуш латташ, бас шай цар латташ дош, шарӀан бохна дош латташ, шай энжа дош кхочуш, нах тӀехьа латташ, шай яхаш дош кхочуш долуш бу, тахана нах тӀехьа латташ болуш бу, цу наха сий долуш нах болуш, сий долу мехка дай болуш, тахана болуш бу мохк мухьнер. Муса, царна из мо дар, из мо дош ду хьама, тхин некъи тӀе харцо чекх ца йойташ, тхин некъи йолчу гӀелла тӀе чекх ца йойташ латташ ду тхо, цу дуьхьани из къамел мо дац а, это унизительной форме. Тха цаьрца отношение мишта хо, из къамел лаьцна, тха къамел хьокхалуш, цу къамака унизительной форме а йийца йолчу, царна йолчу обращение мо я а, цхьа долуш ду хьама, а душ ду хьама, подтверждаться деш дац, цхьа ду хьама кхетар. Цхьа ду къамел хин тхуна, но цхьаккха ор, из цхьаккха ор, хьан цӀа юьйцуш йолу информаци подтверждаться деш, достоверно йолуш, вӀаш догӀуш дац цхьа деш долу къамел йолуш йолу информаци. Аса шу дош ду, Адам, хьан пурбаз. Ца Ӏабуцуш бо нахаца тхо связь ян, хӀана аьлча у мехка дахаш гӀалгӀай ду тхо. ХӀана ден тхо связь ян? Ца нах Ӏаях гӀалгӀай же лехкап а жаха. Нохчашкахьара лехкап а жаха, гӀалгӀай мехкара лехкап а жаха. Нохчашкахьара лехкап а дац, нохчашкахьара арабаьхна хала меккаш. Цигича шайн гӀуллакх ду цара. ГӀалгӀай мехкара лехкап баьхара харцо яа тӀекхуллур, хӀана аьлча, уьш нохчий бу, бусалба нах бу. Бусалба нах боцуш, керста нах воцуш хьабаьхкича, Дела вац яхаш болу нах, Дала лардолу вай царна, уьш баьхкича, кӀалбута болуш бац гӀалгӀай, хӀан бац? ХӀана аьлча, цу наха моттиг дӀа а йина, цу наха гӀуллакх де, цу нах уьш чу ийца, царна эшаш долу гӀуллакх дӀанисде, бусалба наха куц дӀахьекха, уьш нах кхоза гӀуллакх дӀахьокху долуш ду тхо, цу наха, если уьш бусалба беций, цара иман дуллу долуш, уьш бусалба бале, вежарий болиг, тхайн гӀалгӀай вежарий болиг царна хӀу долуш. Ца аза шолгӀа дара, Ӏабуцуш болуш бу, масала, главас арабаьхна баьхна, сан къамел даций главас аьнна даьхна, иштта арабаьхна, оха тахкачо, тхуна хулчо тахана, главас иза арабаьхна аьнна дац, из харцо я. ТӀаккха яхаш, из глава вале, из мала вале, из главас аьнна дале, из глава юкъе волу дани, ах вен вале, у мехка мала долуш ду, Ӏадал из арабаьхна аьнна дале, у мехка бахаш болуш бу. Къамано, нах, кӀалбиса болуш бу, нах мала махкаш ца лара, кӀалбута бац шо. Малах цара аьнна дале, из аьнна дац цара, ну цара из аьнна дале яха оха. Оха бута бац, кӀалбута бац нах. Арабоху бац, дӀалохку бац. Царна эшаш долу гӀуллакх де, царна, хӀан де дац оха? ХӀан де дац оха гӀалгӀаша, ца бусалба наха нохчашта гӀуллакх мишта де дац оха? Тхо гӀалгӀай, тха дай 44-м году мехках баьха, Казахстане дӀабигача хана, Дала вац яхаш болуш бу казахаш ду хьуна, тха дай тӀе а ийца, царна даа хӀумалуш, кхидола хӀумалуш, бохале моттиг луш, вай нах кӀалхарбаьхна хилча, оха гӀалгӀаша тахана цара тӀехьеназа муш лугехь, бусалба вежарий тӀебаьхкача тӀехьа. Яни моттиг адамаз яхаш беса, шуна хов, тхайн къам массалла ду хьуна, 90-х годах нохчашкахь ас таӀзар эттача хана, вежаршта, бусалба вежаршта таӀзар эттача хана, иштта а ийца, даар, вахар, чу эцаш йола, вахаш йола, Ӏовужа йола моттиг екъа-екъа бусалба наха царна дӀабахаб, цудухьа Ӏа дуьйцуш долу къамел, ва хӀирий, тӀеэцна нах, нохчашкахьа лехк баьббераш, гӀалгӀай мехкара экх баьббераш, лелх баьббераш, лехкар бераш, хьайбаш мо, хьайбаш мо къамел да, хьайбаш санна лехкар баьхаш ду, хьан пехьа де, хьайбаш Ӏалехкар баьхаш санна хьан дас. ХӀуй, ан да бехка долу, хьайбаш санна къамел да дуцур, иш къамел да дуцур. ГӀалгӀай мехка глава дуьхьал хуьле, хьумарг бонах дуьхьал хуьле, кхы бонах дуьхьал хуьле. Укх мехка къаманна къонахий ба, укх мехка кегий нах ба, укх мехка имамаш ба. Аз вопрос а яхча бес даларе, паччахьаг дала, главаг дала, ас соцве нах ба укх мехка. Ас тӀеэца царна гӀуллакх де нах ба укх мехка. Цудухьа Ӏа дуьйцуш долу къамел ирча къамел да, бусулба наха юкъ-юкъе, бусулба наха нохчашна, гӀалгӀашна юкъе, юкъ-юкъе йолуш къамел да ас. Тем более, Ӏа буьйцуш болу нах, Ӏа тӀеэца яхаш болу нах, цо Ӏаш хьоьбаллахьа де, хьоьбе дагестанцаш бар, кабардинцаш, балкарцаш бар, Карачаево-Черкесияра, кхуьйора республикаш бусулба нах бар хьуна хьоьбе йиш йолуш. Аша Ӏа хьоьбаллахь. ТӀаккха цу Мусайга къамел дарс даха ала. Муса, Ӏайха къамел мишта даьд хьайна хӀума дийна, хӀума хуьлий саг ву, сих вали, хьашт даьд уже къамел, эмоциональный къамел хьадаьчул де, да сих вана, проверить ца деш аьнна, е Ӏайха мишта даьд хьуна Аллахьа дика хӀума дий, хьай закономерно, значит, нацеленно Ӏай даьдали, иза хьайн хӀума ду, хьайн къа ду хьуна. Ӏа даьд уже къамел, цу къамела хьай дихке воли, хьай харц ца дерг хуьлий, хьай бехказло хьай йоли, дихке воли, дихке вогу хьо, тахана тхан къаман хьокъалуш, тхуна новкъарло еш, цхьацца болуш бу дийша Ӏаламнаха, кӀорга дийша Ӏаламнаха новкъарло еш даьд къамел. Именно цу обращении, хьайнага, хьайна хой обращение, мала къамак обращение, унизительной форме, я умоляю вас, я къамел, аз непростительной форме къамел да, суг хаьттача, вайна санна, бусулба сага ца товш. ТӀаккха дӀахо суал латар ву, дӀахо болуш болу нохчашка, дӀахо болуш болу гӀалгӀашка, укх мехка бахаш болу гӀалгӀай нахага, нохчий мехка бахаш, арахь, за границей нохчашка бахаш болу нохчашка именно обращение яр сан. Цу Мусас тхуна мо, цу Мусас даьд долу къамел хаза дийша. Хаза дале, цхьана саго цу хьанан комментарий хьан ца лош. Йистхан хилча или цу даь къамел бакъ хеташ да шо. Аз къамел шин къаман юкъ етташ къамел ма дийз. Иштта цу лохуш тхан отношение мишта ма хойша. Тхуна юкъ лаьтта мала гӀуллакх ди хам хойша. Цу хьакъ мала дукха адам дан хам хойша. Аз тхуна новкъа долу ха хо, цхьана саго цу комментарий хьан ца лош, аз даь, харца даьд къамел, и ца еш даьд, бехказвал вес хьан Муса, ян, цхьана саго хьан дац лош. Именно нохчий кегийчу нах геш, опять же, подчеркиваю, ду шо, нохчий гӀалгӀай, къоста хьан дац шо, именно нохчий же выступление ячул де, цхьа нохчий саг, йистхан хилча цу хьакъ. ТӀаккха гӀалгӀай у мехка бахаш, арахь бахаш бу гӀалгӀашта, шоана хьокъалуш деце тхуна мо, йистхан хилча яна, шоьга обращение йиса кхета. Цудухьа Муса, Аллахьа бахьа болх, хьан дика ву делла, хьан нигат мала хан ди, хьайни, хьуни Аллахьа худа, хьай дехке воли, дехке вогу, дехке ца воли, валлахьа, ма хулчу бес кӀаьди, толерантный къамел ду хьуна ас хьуна дер, къадер, хьо нах къам къадер ца доккхий, хьай бехказло хьо ца воли, бехказ хьо ца воли. Валлахьа, следующий ас хьуна ниже выступление, бакъдар яш на личности перейди даьд ду хьуна ас хьуна, опять же, в рамках разумного кхета, хьо къадер а нах ца бохий, хьо отдельно ди къамел худа са кхо наха хьо отношение тебя. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Дала шен къамана, вайна, маслуш бусулба наха юкъе барт, юкъ дойла, Дала тойла вай. Васхан Дала шен пайхамаран уммата бакъдунен чу, ахират чу, исманен чу вӀашагӀтохар вай элчица, саллаллаху алейхи ва саллам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.